No peb rov qab tuaj luaj kab tsib dua na, hnub no kab tsib fab tiag. Qhov no yog qhov cog tshiab, kab tsib tseem me aiv xwb, pem no yog hav qos. Cov hav qos mas ho tsis fab li na, qos mas ntxoov ntxoo hauv ces tsis fab tau nroj. Kab tsib phem ces kab tsib thiaj li fab fab nroj na. Nyuam qhuav luaj tas me aiv xwb tseem tshuav ntau nroj mas fab mus no, nroj ces loj li loj xwb. Nroj loj mus no kab tsib thiaj loj tsis taus li na. Muab txiv luav xeeb ua tag txiv luav xeeb zoo tuaj. Kuv tus ntxhais ces luaj puag nrad tsis pom kuv tus ntxhais. Cov nrad yog cov kab tsib laus, tsis tshua fab npaum li cov kab tsib mos pem no. Kab tsib mos cog tshiab xyoo no xwb fab fab tag siab kab tsib mos na. Los ces tsis tau khoom li thiaj tsis tau tuaj luaj, vas xaum thiv ces mam li tuaj fuas luaj thaum vas xaum thiv xwb. Tsis khoom li ces thiaj tsis tau thaum uas tseem luaj luaj nroj rau nej saib li os ib tsoom phooj ywg. Oob no txiv laus zoo tuaj. Peb ua tag peb los mus tsev os. Sab tiag ib leeg ib nra. Thiab cov tsis muaj kawm ev. Es tsis tsawb los ev, txiv taub ntoo los ev na. Tsis khoom ces twb thaij tsis tau thaum peb tseem luaj luaj kab tsib li. Tsis muaj kawm ev ces muab pav mam li kws xwb. Puas hnyav li? Tsis hnyav los? Luag kawm lus, peb tsis qab muab kho kom ntev zog ne yom. Nej twb tsom cov qab zib ntag yom. Peb los mus tsev na. Peb Hmoob lub neej ces khwv mus cas tsis txaus noj ces zoo no tiag. Twb ev ib co los tseem nqa ib co thiab. Siab loj loj mas xav tau ntau xwb nawb peb os. Hnub no ntuj rov qab los los nag kev rov qab nkaus nkaus. Peb los tshwm kiag kev loj, los txog pem kev loj ces kev ib nyuag qhuav thiab ib nyuag ka zog. Tsis zoo ib yam peb los nrad los, nrad los kev yeej loj tab sis lub caij no caij ntuj nag kev fab fab tsis muaj neeg luaj, kev me me aiv thiaj nkaus nkaus thiab fab fab os. Txog pem kev loj no ces kev dav dav thiab pob zeb xwb ces nws tsis nkos li thaum peb nyob nrad lawm os. Ib leeg ev ib nra, cas hnyav kawg thiab sab kawg li na. Nyob nyob mus ev nra ib zaug xwb mas cas hnov sab khua. Cov neeg tsis mus ev nra ces zoo li no tiag. Nyob nyob ev ib zaug ces sab npaum no. Teb me aiv tuaj mus ua ib pliag nkaus npau suav tab sis los mas cas hnov sab sab. Ev tej nyuag no ces ev rau tej me nyuam noj xwb, tsis muaj me tub me nyuam ces yeej tsis ua tej no li os. Sab dhau no. Muaj me tub me nyuam es thiaj li mus ua tej nyuag no. Yog tej me nyuam noj kom kuv thaum kuv tsis tau yug me nyuam li kuv kuj muaj zog thiab tab sis txij thaum kuv yug kiag kuv tus laj lim tag nrho ces kuv yeej hnov kuv yeej qaug zog dua. Kuv ob sab ceg, kuv hnov kuv ob sab ceg tsaug na. Nce toj kiag ces hnov tsaug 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 nce tsis tau li hos. Yog kawg. Tsis tau txawj thaij ces thaum kuv los yuav lawv tsis tau paub tias yuav ua li cas thiaj tsis co li os ib tsoom phooj ywg. Yus yeej tsis qhia mus kev nce toj li hav ntawd na, tab sis yus nrog lawv nyob yus mus lawv tej kev nce toj ntawd, nce tsheej xob moo ntawd tab sis yus kuj mus tau thiab tiag. Rau qhov tsis tau rau ntawm no tsis yog ntawm thawj zaug thiab xwb ces yus mus kev los koob tseem co co, ho yus nyob twj ywm thaij los lub koob pheej tseem co co lawm lais na. Ob hnub no ntuj los nag los me aiv xwb tab sis cas dej cia li loj loj tuaj li os. Dej loj dej daj daj tag siab li. Tus dej no mas loj kawg li thiab os, lub caij ntuj nag dej loj kawg li tus no. Yus li ti yus li ti qab choj li hos tus dej no na. Dej loj khuav ntuj los nag, ntuj los nag tau ib hnub ob hmos, dej loj mus no. Nws tuaj tsi phob? Twb los txog ntawm choj no ces twb los tshwm kiag ntawm ntug zos lawm. Zos ces nyob ntawd xwb os. Los dhau choj ces txog ntawm peb lub zos peb nyob na. Neeg tsawg tsawg xwb os, tsis tau muaj neeg nyob coob os lub zos no na. Nplog nyob xwb tej zaum li ntawm rau xya caum yim xwb os. Peb lam tuaj nrog lawv nyob nyob xwb os. Peb lub zos tiag tiag mas tsis yog nyob no, no tsuas tias lam tuaj nyob nrog nplog ib ob xyoos xwb ces peb twb yuav rov qab mus tsev kom tag lawm, tsis nyob no lawm.